Добропоцов. А Добропоцова? Не Добропоцова. Добропоцов, то есть, то на курсе. Ну. Як у швидцем тих везерцях свят, то тут обиванські святіли на матані. Тут нема старого Добропоцова, нема. Ми кедись копальню, аж її можна беру, то не закарпуємо. А за що можна повідати? Так само в школі, чи в школі, то можна повідати 90-60% було все школа в ойцові працювали на копальні. Так було, не стоїть. А так гульні, то кіновини, лепше, ніж ось в тубіках. Коли там ще не було файного? Сали, танечне. Реставрація. Танцював там щось? Танцював там? Ну певно. А в школі ти навесним бів, навесним повну. Вірші угоду. Пінкнемо. На фільмі я ходив там. Бо задармо. Чим на другий, то все одно ще раз робив, бо нічого не було. Мали ми єдиність, як ще буду, масазів, 9 пікарів. Та ніщо того віця не мав. Ні, але кедись можна повідати, як по хлопці повтову, то за дяди він оповідав. Направді, можна повідати, що зім'я була багато ви, як ви, ну добре, ну в ogóle, ну, бо так і Венгер був, і Грина, то на будинкні, Чинг був, ну, було багатство. На місце копальня була, як я почав, а на він це видобичу його. Наукові поля. Всі айстка, всі сакта, то не було добре в латах 60-х задзавіли то. То були нормальні поля. Ну, вонки, ну, вонки поля. Було це лотанч, як всього до по цілих тих. Ну, були терени зелені, о, так я повім. Ну, не було того смроду, був псеві в борді. Не було руху такого. Не було автов. Самолоти два, як прилетіли в цьому року, то було файно, то ми вивали. Пані Ротні газ, ну. На кожній праці було, при домі була лавка була. Заіграли з ката, ну, і можна би на мандоліні грали, і на органках, ну, не було, ну. На моїй праці, до речі, не було такого. Я мав бути магазин з копальні на працю. Я будовранка став. Що би там було, я там мені були подагав і цю розрач. Драбіння, все було. Там будовранка була. Я мислав так і трикунче, можна повідати. Стайні були з копальні, пусні ten магазин, а це будовранки. Ну і копальня була. Ну, як були забави? Ну, нормально. Шли ми на Бесом, шли ми з Хубертусем, тут ще камінями ми ще чіпали. Ну, все. Кожен бронив свою терену. А ще на Ліпіні сходу, що це подало з Ліпіні, а за мостом таких гусі ще чекалося. Тоді це був добрий характер нога. Ну, в камені лечали. Краве, як пейнтбол. Все. Ще не признаваю. Ну, дівчини там ще не плутали куди по інших тих, як люди вчаться. Ну, кожен бронив своїх. Ну, і от малюткою, що це скоро, це готове франове коскрюваємо. Ну, крупні сподинки і пунцьові на кнефлах, напевне.
na guzikach, no. I dziewczyny też tak chodziły, też miały te pocochy. Zresztą jednakowo pewnie, bo różnicy nie było. A wtedy niestety było, no, niebogato. I z tych zakładów pracy niestety, można powiedzieć, rodziny, można powiedzieć, żywili, obdziwali człowieka, ubierali mnie. No i pieniądze zapłata była. No i czynsz się płacił o groszówkę. Zgadnijcie, ile czynsz wynosił? Nie wiem, wtedy były inne pieniądze. Jakie inne pieniądze? Ojciec 1000 złotych zarobił, no. A za czynsz ile spłacił? 100. A, dziewczyny, co zadajcie? 12 zł, ludzie złoci. No, 12 zł, a 11 się za prąd płaciło. No. Za wodę się nie płaciło wcale. No, jakie to były czasy. Trzeba chodzić. No, jedna rzecz powiem tak szczerze. Nie lubiłem niedzielę, bo zawsze była nuda zupa, a jodegła nie cierpiał. A teraz po prostu przepadam za to. No. Po prostu było, można powiedzieć, zawsze było, we piątki było, wiadomo, wozionka, w sobotę był żur, no. I to było tak, można powiedzieć, że człowiek, no, tak by we wojsku, no. Posiłki by, można powiedzieć, jakby człowiek w jakiś dzień, to przynajmniej według obiadu, by człowiek wiedział, jaki jest. No. Nie ma co śmiać, w wojsku było to samo. No. We wtorki my mieli, na rano my mieli gnieciony groch, a na obiad był cały groch, na śniadanie. No proszek, no groszek, no deptany groch. Tam cały owsiany nabyt był, dziewczyno. No. Kopalnia po prostu miała konie, to było tak samo gospodarze, nie co wozili węgiel. Chorpacowe to były, można powiedzieć, pojazdy mechaniczne, no to... Kopalnia miała jeszcze przedwojennego drabina. No. A tak to wszystko owsiany napęd było. Dopiero w latach 50. to dwie te oktawki były. To dyrektor miał pańcek i on, główny mechanik, znaczy z kopalni. Tak nie było, no jeszcze nawet była, można powiedzieć, sanitarka konna była. Później się to później w latach, można powiedzieć, 60. To dopiero autobusy dostały kopalnie, nie? Wszystkie kopalnie tu w okolicy, gdzie karosy dostali, autobusy włoskie. No, to kopalnia Matilda, nie? Śląsk, Polska, nie wiem, no, Chorzów tu jest, no wszystkie kopalnie dostały te autobusy. I to była nasza okazja, bo my potem mieliśmy na wycieczki do skoku. Nie za często, ale jeździli my. 3 razy do Zielonej. I do Siekańca 2 razy. To nie jest, to fajnie, w Siekańcu fajnie było. Bardzo się świetnie różniło w tamtych czasach, a między tym, co teraz jest. Ja, bo jeszcze ta brama była, ta co jest wesołe miasteczko. Jeszcze była ta brama i ten płot. Jeszcze istniał. Jeszcze te w ogóle jeszcze tam. No, więcej tych ruin było po tym pałacu. To chciałby pan do tego wrócić, czy wolałby żyć w tych czasach, co teraz są? Tak szczerze powiedziawszy, to człowiek by... Teraz jest nowość, wszystko jest... Aby dorosli starsi ludzie stanowi, no to by zarobił obojący Krysty i inne, wtedy obojętnie by było tego. No, by tego nie pojęli. Człowiek po prostu...
pamiętam pewne rzeczy, były dobre, nie chodzą, że było za dobrze, no ale wszyscy byli, nie było też zawiści, o, każdy był w podobnej sytuacji. A teraz, no, zmienili się ludzie, trzeba tak powiedzieć. No. Moja młodość była inaczej, wasza też jest inaczej.